Good morning, fellow Ambazonians. Today na Tuesday, number 14 day for the month of June 2022. My name na Capo Daniel, the Deputy Defense Chief of the Ambazonian Governing Council and the spokesperson of Ambazonian Liberation War. Wuna welcome to our daily podcast, a program wey dey bring meaningful information for wuna, fact-based analysis for help we navigate this journey into our freedom, the independence of Ambazonia. Wuna welcome. Good people of the British Southern Cameroons, fellow citizens of Ambazonia. Today, we dey come with defense information and educational material for help the effectiveness of our soldiers on the ground. The Ambazonian Defense Forces dey want for inform all Ambazonian forces dem say we no want make dem dey waste bullet again or dey shoot gun simply for make videos dem, or for go say dem dey go for operation, go record na audio dem, come back dey put am for outside just for impress Ambazonian people. After 5 years for this war, we must don be more professional for the way wey we dey use material dem wey be precious, wey our people dem, dem don support we so that we fit be able for prosecute this war. We dey call for high level of professionalism for all Ambazonian forces dem. We dey call on all generals and all commanders for make sure say their soldiers dem, dem be disciplined and dem don get some level of training, things dem wey dem fit do am on their own. Training material dem e be available online, and the ADF e be ready for provide those material for any camps wey dem no get am. The emphasis wey the ADF wa specialists dem don give am after their summary for studies dem for our forces their conduct on the battlefield, dem don talk say the biggest thing wey fit change this war for our soldier their favour very, very rapidly na the issue for closeness for their target before dem dey open fire. Make dem no dey shoot wey dem dey very, very far. La République dey shoot only for dem for gather am, send am for diaspora and for Ambazonian community for proof say dem dey do work. Yes, time dem dey wey soldier dem need for shoot gun for air, time dem dey wey dem need for shoot from a distance. But when e come for operation, we no want make soldier dem dey go take operation or dey carry out action only for get sound for gun, dem shoot La République, La République return back fire for take am for proof say na operation. Military operation, e need for get objective. If the objective na for eliminate or for challenge La République, make the soldier dem do their planning very well, move closer to the target as much as possible before dem open fire. If our forces dem in general dem improve on this particular one thing, e go make a big difference and La République e go suffer even 100% the casualties dem wey dem dey suffer am now for Ambazonia, and e go quicken the defeat of La République du Cameroun. We dey call on all forces dem for begin take time for plan mission. If wuna dey wan attack La République na for place wey dem dey come pass, wuna go there early. Wuna shidon for place wey e go be very close to their target before wuna engage with dem. Wuna no fit go begin stand for hill wey e dey like 100 meters away or even more than that for begin engage an enemy wey wuna bullet dem no go be effective. La République dem be low in morale and we fit defeat dem if we be more professional. We want for congratulate all Ambazonian forces dem say for the past 3 weeks to 4 weeks, La République dem don suffer over 60 death for their military. This number of casualties for the occupation terrorist Cameroon forces na the highest wey we don record am so far for this year. From the beginning of this month up to now, for each month, La République e don lost more than 20 of yi soldiers dem. So as we dey for half this year, La République dem don lost more than 250 soldiers dem for inside Ambazonia. That one na a huge blow for La République du Cameroun. The pressure e be on dem. Dem don lose over 30% of the places dem wey dem be dey physically control am. Dem don lock about eight of their military bases dem or their checkpoints dem for inside Ambazonia. Dem don close am completely. Dem be in the retreat, dem be in the back hill. Ambazonia momentum e be up. We dey call on all forces dem for double down their actions and for be more professional and not for take action just for simple for show video, but for take action make e be effective. We no want for see movie dem anymore. We no want make soldier dem begin go shoot, dey record na audio. You no must record something if you no go want record am. But we want make La République dem, for each bullet wey we get am, make e dey count for the battlefield. You no must show your face. We no dey ask na say soldier dem need for dey fight only because dem want show video. Video e be important also for strike the heart of morale for the La République, their military and their population, and for debunk their leadership. But e be more important for we for be effective for the battlefield than e be important for we for even record those activities. We understand say certain general dem, dem no want for be in video in actions. We dey respect that, but make operations dem wey dey go against La République, make e be na a success, make e no be na just for media. The president of the Ambazonian Governing Council, Dr. Cho Lucas Ayaba, the leader of our war of liberation, e don put out a statement regarding the issues of school. We get up to now to September for prepare our territory for the coming school year. We dey want ask all parents dem wey dey be talk say some dey be go send their pikin dem for Cameroon government school because of the issue of school fees. The Ambazonian Education Board, e dey work hard with all community schools, the one dem wey na mission school and the one dem wey na private school wey dem don convert am, for make sure say make the price for the coming school year make e be affordable for all Ambazonians. We dey tell all parents dem say there no go be any excuse for send your pikin for Cameroon government school. All Cameroon government school dem don be banned for Ambazonia. Any teacher wey e dey work for Cameroon government school, if you go for work, we no go get no excuse say we want to go take na your salary. But if you participate for any Cameroon government schools, you go dey do am so at your own risk, as you go dey put to jeopardy the entire aspiration of 8 millions and even more unborn Ambazonians. Independence means independence. There go be a robust, I mean a robust enforcement for the ban of CEMAC number plate. We dey call on all Ambazonian drivers dem or vehicle owners inside Ambazonia for use their chassis number plates and nobody for put on any Cameroon number plate. This one e go be enforced on the ground vigorously across Ambazonian territory as the day e dey come. We dey also inform our people say our lawyers dem, dem don dey prepare dem for take dem go for Yaoundé. Dem don send dem budget from Cameroon government as dem wan use dem this time for misrepresent our people like senators and parliamentarians and many other people dem for the coming new administration wey go dey for La République and for the subsequent election dem wey dem go go for La République, because na the only group of people that wey dem don stay back for our country as the so-called elites dem, dem don migrate into self-exile into Yaoundé and Douala. We dey inform all Ambazonian lawyers say if you participate for this coming Cameroon election for their bar association, na by your choice, and by that choice you go dey betray Ambazonia. We don ban the Cameroon Bar Association their election. For Ambazonian lawyers dem, make dem no participate for dey for vote, make dem no dey for dey like a candidate. Doing so, you don just decide for put yourself in exile, because there go be consequences for you for come back, no matter where you are, in Victoria, Kumba, Buea, Mutengene, any place wey you comot for dey, you go dey do am at your own risk. Fellow Ambazonians, we dey also want for inform Ambazonians about a circulated video wey dey comot from Cameroon propagandists. We don see say our people dem for Wututu, some of dem few people dem wey dem don comot for some video wey dey show say the Cameroon military dem dey wan comot for their base, dem dey wan pack dem go dem. Then these people dem dey protest say make dem stay for dey. We don identify the people dem wey dem be involved for those stage events. Those people dem na the same people dem wey dem dey waka with the Moja Moja for a dance group. Na the people dem that wey dem don pay dem and dem dey use dem for propaganda. So the video wey wuna see am for Wututu, wey people dem dey for dey say dem dey protest make Cameroon, their terrorist occupation forces, make dem no go. Those people dem na the same people dem wey we don see dem for videos wey dem dey waka dance with Moja Moja. Moja Moja yi vehicle, e be be spotted around that area. Na just propaganda for La République, because according to intelligence wey we dey get am, dem dey get pressure for abandon Ambazonia, for leave Ambazonia alone, make their military pull out, and dem dey stage these events for convince foreign partners dem say our people dem want make dem stay back for our home for protect themselves against their own soldier dem, Ambazonian soldier dem. But wey na lie, we know say our people dem want make La République go. Over 96% of our people do not want La République du Cameroun, a worst of all their military within our territory. Our people, our soldiers will continue for work hard, we dey engage with all forces dem for inside Fako, for inside Manyu, and for all other areas dem for Ambazonia for be effective in this regard, and also for implement and for take actions dem for secure the integrity of our liberation struggle from saboteurs and actions such as this. For inside the great state of Ngoketunjia, information dey come as internet connection e dey be re-established for around the district for inside Ndop, for inside one village for dey wey dem dey call am Bamuka. La République du Cameroun, dem don burn burn houses dem for dey and kill over six Ambazonians dem for inside. One of dem wey yi brother na La République du Cameroun their military, occupation military personnel. Dem burn the man yi store and dem kill the man and killing other innocent civilian dem in the course. La République e don burn an entire neighborhood for the village of Mbamuka. Na La République du Cameroun their terrorism activity dem this wey the Ambazonian dem dey fight against. While for inside Bamali, still for inside Ndop area dey for inside Ngoketunjia, La République du Cameroun their terrorist forces dem, dem don carry out a specialized raid. According to information wey we dey hear, dem comot in military gear, well formation, track down three Ambazonians, their innocent civilian dem. One wey na bike repairer wey all man e know yi, e dey stay for town, no be for inside Bamali, no be place person wey e dey even go for bush wey some man go fit suspect am say maybe na fighter, na person wey dey repair bike dem, e be well known. La République dem don shoot yi for road, carry die body sleep am for road, say na Ambazonian fighter dem wey dem don kill am. Just innocent civilian dem, their life dem be wasted like that. We dey call on our population for know say Cameroon their military na terrorist dem. Dem dey waka find innocent pikin dem and make dem dey be mindful when dem dey display people their body for road. Make dem know say most of those people dem na innocent civilian dem, and for our people dem for stay far away from those sites. There is only one solution for fight against La République du Cameroun their genocidal war, na for self-defense. Make all youth dem join for fight against La République, make dem join all the Ambazonian forces dem for help protect their villages dem. Make dem see the reward wey La République e dey get am for Ngoketunjia. Ngoketunjia e be be na a big disgrace this year for the day of calamity, the day of 20th May. We be see how dem don drag pikin dem for Cameroon their government school dem wey e still be open for inside Ngoketunjia, despite all the deaths wey our people dem dey go through for this freedom. Ngoketunjia forces dem, we dey reach out for dem within this week, within this month. We dey expect forces dem, all of dem, including the one dem wey dem be under the ARF and the Ambazonian Defense Forces dem, for take action dem in this regard, for put order for inside Ngoketunjia. Make some place e no dey for Ambazonia, you feel say na because say you shidon quiet, you no dey stand up for uphold the liberation war, La République go give you space make you shidon very well. Wuna don see the amount of people wey dem don kill am for inside Ngoketunjia, e plenty. E double the one dem wey dem don kill am for other places dem, even quadruple am. Despite the fact say the black leg dem for dey, dem don begin increase, Ambazonian forces dem, dem need for bring order for inside that area for protect our people, make dem live in peace within our community dem while we dey fight against La République du Cameroun. We go intensify our engagement with the great state of Ngoketunjia with the light of all these developments for make sure say make we uphold Ambazonia sovereignty within that great state. For the Ambazonian Governing Council, we dey welcome the statement made by the United Nations for call for the investigation and punishment for the perpetrators of the burning down of the Mamfe Hospital. We dey regret the statement wey the United Nations use am say na a suspected Ambazonian attack. All Ambazonian forces wey dey operate for inside the great state of Manyu, dem don be contacted, all of dem don deny say dem no be involved for that attack. Our investigation, e dey show say everything e dey point for La République du Cameroun. Just because the people dem wey dem be burn the hospital, dem be dress with civilian attire, e no mean say na Ambazonian forces. The Ambazonian forces, dem no get no motive. That hospital, e be dey provide care for dem and our civilians dem. Na Cameroon military, dem don get a problem with those hospitals and dem don kick out the Doctors Without Borders wey dem be dey work from that hospital. Na only dem fit burn that hospital. Na only dem be dey for corner dey, and all thing e dey point say na dem be burn that hospital. We dey join our brothers and sisters in Manyu and all Ambazonian liberation movement for demand say make the United Nations e send a fact-finding mission for investigate all this gross human right violation wey amounts to war crime being perpetrated on our territory by La République du Cameroun. We will continue to be vigorous in our liberation activities to end Cameroon occupation and recolonization of our territory while exerting our right of sovereignty over our territory as the authority of Ambazonia. May the struggle and the war of our liberation be short. May victory come quick for Ambazonian independence and complete sovereignty as we continue on this journey to the freedom and independence of the Ambazonian people. Capo Daniel signing off.